tiyeni tilemekeze anzathu pamene akusangalala, tiyeni tilemekeze anzathu pamene angakhalenso kuti akhumudwa. Good morning. Lero Monday, tapeza naso ndithokoze onse amalawi amene usiku wa dzulo anatuluka celebrating the victory. Mutulukenso lero mawa pamene final results akubwera ndithu okomera Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso ndi auza MCP kuti iri si mapeto asiku ayi. Anakhala 31 years opposition, anabwera mboma through Tonse Alliance, aonekire zimene anapanga pa ulamuliro wawo wa Tonse Alliance 5 years kuchoka mchaka cha 2020 kuzafika 25. Anapanga chani? Anapanga maudani angati ndi anthu angati? Chifukwa panali anthu ena amene anali nawo pa udani kufuna kwa apa sanaziwe kuti anali abweza Mulungu. Osati maprofeti, osati mashia, apostle, bishop, just a friend of God or friends of God. Ndeno samaziwa kuti Mulungu amakhala ndi ma friends paziko lapansi. One anali Abraham. Mulungu anamukonda kwambiri Abraham. Wina amene sikuti kumukonda koma anali a friend of Abraham. Wina amene Mulungu anamukonda kwambiri anali David. Anali a man of my heart. Just imagine Mulungu unena kuti this one is a man of my heart. Just imagine that. Ndeno IMCP zonse zanayiwala kuti Bible limatiuza kuti Mulungu amakhala ndi anthu amene amakonda, amakhalanso ndi abwezi paziko lapansi. Mulungu siwosera naye. Maprofeti ambiri amanena zinthu zimene samanena ndi Mulungu koma amachita communicate kuti anena ndi Mulungu. Limene inali tchimo loopsa kwambiri chifukwa usanene kuti Mulungu andiuza ichi pamene iweyo kuziwa kuti zimene zaboza. Ndichoke uku. Chairperson Malawi Electoral Commission ndiwathokoze chifukwa so far she has managed this process mwachimulungu, and she has the Holy Spirit guiding her. Asamvere za munthu wina amene yeyo Mulungu achitakhale condemn. Ye amvere za Holy Spirit, the living Holy Spirit, this Holy Spirit that we should be respected at the highest of the highest. Please, my Mtalimanja, embrace the Holy Spirit. Muntu ukanyoza Holy Spirit wapita. Mulungu sasa ukhululukiranso ayi, because that is kumapeto kwa mioyo yathu yapaziko lapansi. Holy Spirit. Anthu ambiri amanena zambiri koma saziwa kuti akunyoza Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit. Mulungu ananena chonde ndi Abel Mtalimanja, inu muli ndi Holy Spirit ya Yehova. Andi palibe amene atakupangeni chipongwe ayi. Kaya ndi mfuti, kaya ndi mipeni, kaya ndi bomu, pa inu silizaphulika ayi. Ndikunena pano munimvere mulembe date la lero. Ine sinena zinthu wamba. Pa inu mayi Mtalimanja,
you are protected, guided, and you have been surrounded by all powers, heavenly powers, but above all, you are in the heart of the Holy Spirit. Holy Spirit is guiding you now. From now onwards, whatever that you will pronounce or will speak or talk, whatever, Holy Spirit ikhala nanu mai mtali manje. Anthu ambiri mutikhulukire, tinakunenani zambiri, tinakunyozani muzambiri, khululukani, because panopo Holy Spirit muli nayo, mai inu mwadalisidwa, andi ndikuona kusogoloko mai inu mukhala ndi maudindo ena amene simuna, ndiponso ana anu onse they are blessed, all your children, and this will include your children's children, will be blessed forever. Chifukwa Holy Spirit ili nanu. Musaope Satana. Satana sangabwere pamene pali Holy Spirit. Satan can go in the presence of the Lord God Almighty, but not in the presence of the Holy Spirit. No, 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 no. Ndi Mulungu yekha amene anapanga Holy Spirit, amachita control Holy Spirit. Palibe kani mngelo wotani ndemuli ndimwaitwa mai chifukwa Holy Spirit iuchita nkava inuyo, andi ndaona kale inuyo future yanu ili bwino kwambiri. Ndike apo anthu onse MCP amene mkunena kuti akaichani tikukhululukireni, chifukwa zimachitika pamene amtalika machoka mboma 2020 mnasekerera. Now pamakhala siku losekerera, pamakhala siku la misozi. 2020 na siku lanu losekerera, 2025 likhaleso siku lanu la misozi. Nimene siku lapansi limakhalira chonde, koma ifeyonso amene tiri kumbali ya DPP tiwakhululukire, tiwamvesa anzathuwa kuti ali mu nyengo yotani, chifukwa nafenso tidali mmene momwe. Ine kuluza kwa ine constituency, it was designed by these people. They gave a lot of money. I'm told billions went there. Amagawa zinthu, nthawi yovota kugawa zinthu. My presiding officers that were given, I'm told some of them 3 million, 4 million each, 5 million, enapasidwa magalimoto to make sure that I don't make it to parliament. I'm not bitter. I've forgiven all of you. I am not bitter at all. Shwandukuziwa future yanu palibe, ngakhale muti munagula mavoti kusangalala kuzakhala kulira siku ndilimozi, chifukwa Yehova atero makhamu. Musamchitire chipongwe mzanu, chifukwa chipongwe icho chizabwerera kwa inu. You forgive others, God will forgive you. Mukamampengere chipongwe mzanu, mulunguso azaonesesa kuti chipongwe chicha chikubwerereni mwazara. Ndi wonse amene anali involved ku Lumpi East kuti ine ndilephere chifukwa chakuti samandifuna uparliament, ndisapite uparliament, akuti ndikaonongesa taimene aorganiza kuti ndi samandifuna ine, ndanthu ena angapo Rafu Juma, Yeremia Chihana, ndiye na otero ana Maromba, akuti ife tinakakhala kuti tiri kumene uja tidzapanga noise kuti life presidency imene anayikonzayo akuti inakakhala yovuta, chifukwa amaganiza kupanga life presidency koma osatchula life presidency, azingoti open term. Anaphunzira nthawi ija analephera bakile muluzi ija ndi mavota 3. That's why amati awa asabwere. Koma now the opposite now is true. Chifukwa ndikuona chipani cha MCP chikutheratu, even temwi sisiriza kuti chipani cha MCP zijamatiganizira ife zicha zikubwerera kwa iwo, and we should not be celebrating over that. We should be asking God to forgive them, chifukwa zimene amapanga samaziwa yayi. Ine amene ndapulumuka pakati pa ifa zitatu zimene amafuna ndiphere, mwana wanga ife namafuna utamupe,
wapulumuka kaifa zingati nayenso. Koma glory to God, him is in parliament. I should thank the Lord God Almighty for that, kuti yeyo apite ku parliament, chipongwe cha ine chikhalire kwa ine, koma still more I forgive them all. Mulungu chonde awawa ndakhululukira, inunso mwakhululukire chonde chonde chonde. Ndi anthu ngati ine zambiri saziwa, amaona za dziko lapansi iwo akuchita celebrate, abuse their bodies, abuse whatever. Some of them were celebrating atamva kuti ine have not made it, koma naona kuchita celebrate ndikuwaona manyumba mwawo zimene upanga. Koma Ambuye akhululukireni. Ife tikufuna Professor Arthur Peter Mutharika abwere pa mpando ndi clean sheet, clean slate, kuti akamapanga chitukuko chikhale mphamvu ya Yehova and the Holy Spirit. Tiyike Yehova pasokolo, tiyike Yehova pasokolo and the Holy Spirit. Tizipemphera Malawi mawa masana ndi mazulu, osati kumadi asima mana mizero tipemphere, osati akapena pa nthawi imene pa msonkhano muti tipemphere koma mutukwana. Ayi, kupemphera kukhale genuine and genuinely Yehova zatiyankha. Dziko la Malawi likupita kwa mtendere. Tisachite promise kuti sugar muzagula pa 100 kwacha. Ayi, tisachite promise kuti bread lisika azagula 3 tambara. Ayi, tisachite promise kuti fertilizer azasika tizagula 2000. Ayi, tisachite promise kuti mabasi asika government kunalire kale kuti liyenda city to city tizingopereka 3 tambara. Ayi, tisachite promise kuti chilichonse chizakhala m'malo mwake ngati mmene anthu akuganizira. Ayi, ife tinene kuti Yehova khalani pasokolo. Yehova ndinu amene mutamenye nkhondoyi ya umphawi muno Malawi. Tikufuna Malawi aliyense akondwe chifukwa cha inu Yehova. Tufuna Malawi aliyense apeze bwino chifukwa cha inu Yehova. Tufuna Malawi aliyense apeze kangachepe kakudya chifukwa cha inu Yehova. Tufuna Malawi aliyense aziwe ukulu wanu wa inu Yehova. Tufuna Malawi aliyense akati siku lopemphera siku chachikoka, pamene ayimapo akangomva voice ya Holy Spirit to pray, ayimise kandi galimoto, ayimise kandi njinga, ayimise apemphere pamenepo. Tufuna Malawi Yehova akhale Malawi woopa inu Mulungu muchilungamo chenicheni, osati ndine mbusa koma kupanga zinthu opposite, osati ndine mbusa akupha anthu, osati ndine mbusa ndikupanga chakuti. Aliyense Malawi from today akakhale pena paliponse akangomva kena kake mthupi kakunena kuti pray, akapemphere chifukwa Yehova wabwera sopano. Yehova ali mdziko lathu muno akutichita visit, congratulate each and every Malawian that has voted no to the kingdom of darkness, no to the sufferings, no to lies, no to impunity, no to aggressive way of doing things, no to economic destruction. Akana Mulungu, anthu ife talira kwakwana, anthu ena magona mmapiri kupemphera, Mulungu akuyankhani. Professor Arthur Peter Mutharika aina kualumbiritsa wiki ino imene tayiyamba ino. Komanso we must start with a clean slate. Komanso we must start with love. Komanso we must start with understanding. We must start with national unity. We must start with this patriotism, the love for our country. Professor, congratulations. Tikupangani congratulate. Pali maudana ambiri amene tinali nawo tiwakhululukire. Ndiponso ino constituency kwanga ena chesa analembedwa ntchito tazintukwana, wosaja ndakhululukira. Amanena zamwano wosaja ndakhululukira. Amanena zinthu zakuti ena kumatukwanasa profesa amene ndakhululukira. Koma lero akuthamangira kuti ali nawo aprofesawo. Ayi,
tiwakhululukire, mwakhululukire, mwachite triti bwinobwino, chifukwa boza silimangamuzi, chidani sichimangamuzi. Ndiponso mukakhala ndi chinthu chakumtima chachabe, muziwe kuti you are never free, you are not free, you are not free. Mulungu amafuna choyamba, forgive yourself and forgive others who may have wronged you. Then from there, our Lord God will forgive you. Koma chachikulu kwambiri aprofesa muli ndi Holy Spirit imene yakuchenjezani kuti mwakhululukire anthu ambiri, anthu ubwino wake ino simunabwezere chipongwe munthu ayi. Pamene popo you are a darling of the holy of holies and holies and holies and holies, and you are a darling of the glory of the Lord, chifukwa simunanyoze munthu, simunatukwanepo munthu, simunachite react, simunakhale pansi kutaya nthawi kumaona kuti uyaupanga chani ayi. Chimene chocho Mulungu akondwa nanu kwambiri. Upresident wanu ukhala wabwino kwambiri, ndiponso aliyense Malawi azamva kukoma chifukwa ukubwera with God first. Holy Spirit is there guiding, and it's going to guide you, it's going to guide you, it's going to guide you. Tikhululukire aliyense amene watilakwira. Ine ndikukhululuka aliyense amene amanditukwana, amene amakhala pansi plotting against me. I have forgiven you. Amene manyumba mwanu mumanena china chilichonse, ena kututumiza zakundima kuti zindipweteke, I forgive you. And on behalf of the holiness of holiness, and on behalf of the victory imene taichira muno, I say thank you all, thank you all, thank you all. Chitipa Nsanje, Mulanje tukaronga, and the kota likoma tumchinji. Thank you all. Panthawi yakwana sopano yakuti nonse pitani to celebrate chwa nkhondo iyi inali ya Yehova, nkhondo iyi inali ya Yehova. Profesa Arthur Peter Mutharika amafuna mpange chipongwe taija makapereka ma nominations paper kwa BICC, koma Yehova anali naye, anachita protect Yehova. Amafunanso ampange chipongwe akupita kumachinga, akupita kumangochi, anafunanso mpange chipongwe akupita kumpoto. Ayo zonsezi zinalepereka. Holy, holy, holy is his name. Holy, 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 Jehovah Makamu. Holy, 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 the Holy Spirit. Glory to the Lord. Glory to the Lord. All Malawians, Chitipa Tunsanje, come out, celebrate the victory of the Lord God Almighty, because it is only God Almighty that will grant you freedom to express, freedom of happiness, freedom of good health, freedom of everything. Jehovah, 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 the Holy Spirit, the Holy Spirit, the Holy Spirit, come down, the Holy Spirit, control the country, the Holy Spirit, give wisdom to Professor Arthur Peter Mutharika and his administration. 25 to 2030 should be a year of blessings, a year of clarity, a year of know your God, a year of prayers. Fasting, don't fast for the sake of fasting, no. Fast if you are told to do so. Fasting has nothing on its own. Fasting has something if you are told to do so by the Holy Spirit. Congratulations, Arthur Peter Mutharika. Congratulations again, Achakwera. Chonde, musachite chipongwe msano ai, chifukwa you have already been forgiven. Panopo, Mungu chita bwino family yo, bwino, there are better days coming. Once you humble yourself before the Lord, God will exalt you, God will uplift you. This is an affirmation that I should give to you. Could you accept defeat
Accept it now. Congratulate the way how others have done it. Congratulate the winner.